Naalakkersuisut siulittaasuat danskillu ministeriunerat ippassaq ataatsimeeqatigeereersullu naalagaaffeqatigiinneq nutarsarneqartussanngorpoq. Og det rigsfællesskab skal være godt for Taama aamma kalaallit danskillu akornanni pissutsit nutartileruttorpagut. Det grønlandsk-danske forhold. Ataasinngornermi Qanorooq tamassa isiginnaarluarisilu. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen danskillu ministeriunerat Mette Frederiksen Marienborgimi ippassaq ataatsimeeqatigiipput. Naalagaaffeqatigiinneq nutarsarneqalersoq tusagassiortunik katersortitsinerminni taakkua oqariartuutigaat. Naalagaaffeqatigiinneq nukittorsarneqarlunilu nutarterneqassasoq ministeriuneq Mette Frederiksen Marienborgimi tusagassiortunik ippassaq katersortitsinermi oqarpoq. Det rigsfællesskab skal være godt. Naalagaaffeqatigiinneq nunat pingasut akornanni pitsaasumik ingerlassaaq, nutarsarneqassaaq, taama aamma kalaallit danskillu akornanni pissutsit nutartileruttorpagut. Naalagaaffeqatigiinnermi pissutsit assigiinngitsorpassuit oqaluuserineqartut ministeriuneq Mette Frederiksen nassuiaavoq. Oqaluttuarisaanermi pisimasut nuanninngitsut kisianni aamma kalaallit inuiaqatigiit aningaasarsiornikkut ineriartornissaannut tunngatillugu Siumut isiginnittoqartoq ministeriuneq Mette Frederiksen oqarpoq. Naalakkersuisullu siulittaasuat Jens Frederik Nielsen isumaqataavoq. Vi vil gerne selv. Nammineerusuppugut, nammineerluta ineriartorusuppugut, massakkorpiarlu tamatuma toqqavissaa ataatsimoorluta pilersitassarput sanarfineqaleruttorpoq. Naalagaaffeqatigiinnerup nutarsarneqarnissaani danskit naalakkersuisuinik isumaqatiginninniarnerit aallartinneqarnissaat Naalakkersuisut kissaatigaat. Danskillu tungaaniit tamanna akuersaarneqartoq ministeriuneq Mette Frederiksen oqarpoq. Ja, det er noget af det, vi snakker om. Aap, tamanna oqaluuseraarput, Danmarkilu kalaallinut inuiaqatigiinnut aningaasaleerusussuseqarpoq. Nunatsinnilu naalakkersuisut akisussaaffinnik suli danskit naalakkersuisuisa akisussaaffigisaanik tigusippata tamatumani Danmarkip akiliisuunissaanik oqariartuuteqarnerit oqaloqatigiissutigineqartariaqartut Jens Frederik Nielsenip erseqqissaatigaa. Al snak om, at ting, der kan ændres i selvstyreloven. Namminersorneq pillugu inatsit allannguiffigineqassappat nunatta Danmarkimut aningaasartuutaanerunissaanik oqartoqartarnera putusaarineruvoq kukkunerullunilu. Nunani tamalaani pissutsit eqqarsaatigalugit naalagaaffiit allat Kalaallit Nunaata Danmarkillu naleqartitaasa assinganik naleqartitallit imminnut qaninnerulernissaat pisariaqartoq tusagassiortunik katersortitsinermi Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip ilanngullugu nassuiaatigaa. Vi står i en udenrigspolitisk situation nu, der kræver, at vi Nunanut allanut politikkikkut pissutsit pissutigalugit qaninnerulertariaqarpugut. Isumaqarpungalu kisimiinngikkutta angusaqarnerusinnaasugut. Uagutsitut naleqartitallit qaninnerusariaqarpagut. Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip ministeriuneq Mette Frederiksen ippassaq ataatsimeeqatigereerlugu kunngi Frederik ingiaqatigalugu aqagu nunatsinnukassaaq. Meeqqat pillugit suliani najortinik illersuisoqartitsisarnerit amerlerujussuarput. Taamaattumik Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu pisinnaatitaaffigisuut ineriartortoqarpoq. Kommunimi isumaginninnikkut suliat 2023-miit 2024-mut marloriaammik amerlanerusut najorteqarsimapput. Najorteqartarnerup qulakkeertarpaa meeqqat inuusuttullu inunnik isumaginninnermi suliamut ilaalersillugit illersuisoqartarnerat. 2024-mi 183-it angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqarnissaanni suliamut ilaasut 2023-mi 87-it illersuisoqarsimapput. Meeqqanik tapersiisarneq pillugu inatsit 2023-mi novembarimi sukaterneqareersorlu sullitat amerlisimasut kalaallit meerartaannit aamma oqaatigineqarpoq. Danmarkimi kalaallinut angajoqqaanut misissuutigineqartartoq FKU-mik testimik taaneqartartoq kalaallinut atorunnaarsinneqarpoq. FKU-testimik taaneqartartoq Danmarkimi angajoqqaat meeqqami paariinnarnissaanut misissuutigineqartartoq Folketingimi sisamanngormat taasissutigineqarluni kalaallinut atorunnaarsinneqarpoq. Misissuutigineqartartut kalaallinut naleqqutinngitsutut naleqqussaanngitsutullu isornartorsiorneqartarnikuupput. Annakkummernarlunilu aamma pissanganarpoq. Tassami ukiorpassuit una suliaq ingerlannikuullugu kiisami inatsimmik massakkut nutaamik atuuttoqalertoq taavalu taakku FKU inerteqqutaalerlutik. Det er et stort og et vigtigt skridt, dels fordi at vi har fået Alloriarneq annertullunilu pingaaruteqarpoq. Ilaatigut nunat inoqqaavisa inatsisitigut isumannaatsuunissaat ILO-mi isumaqatigiissut naapertorlugu akuerineqarlutik nunami tamarmi inatsisinut siullermeertumik allanneqarmata. Pissutsit taamaattut aamma kukkussutit uteqqissanagit. Misissuutinut taarsiullugu Danmarkimi kalaallit oqaasiinut piorsarsimassusaanullu immikkut ilisimasalinnik suliaqartussanik suleqatigiinnik pilersitsisoqarpoq. Suleqatigiit suliat 460 FKU atorlugu meeqqanik inissiisoqarsimaneranut tunngasut aamma misissussavaat. Pissanganarpoq aamma malinnaaffigissallugu qanoq timitalerneqassanersoq. Kisianni nuannaarutigaara aamma alloriarnerujussuartullu tigullugu. I en offentlig debat i Grønland. Så der er begyndt at Folketingimi ilaasortaatsitatta FKU-p Danmarkimi kalaallinut atorunnaarsinneqarnera nuannaarutigigaluarlugu suli qularutissaqarput. Jeg ved, der kommer til at være nogle huller i forhold til at sikre, at Suliat ingerlatipallanneqarnissaannut qulakkeerniarneranut tunngatillugu amigaateqartarsinnaasasut nalunngilara. Atugassat pisariaqartut naammaginarnissaannut tunngatillugu. Inissiinermi kukkusumik tunngaviliisoqarsimatillugu suliat sukkasuumik ingerlanneqapallattarnissaat pingaaruteqartoq soorunami isumaqarpunga. Meeqqallu angerlartinneqartussat angerlartinneqarnissaat. Toqqaannaq uparuarusuppallaanngilara suliluunniit takunikuunagu qanoq ingerlanneqassanersoq. Kisianni soorunami ernummaateqalersimavugut, ernummaatigut ilaat tassaasimapput ilumut nunaqqatitsinnik kalaallinik oqaatsitsinnillu piorsarsimassutsitsinnillu ilisimasaqartut nalilersueqataasassanersut. Inatsit nalilersortuarneqarnissaa Aki-Matilda Høegh-Damip pingaartippaa. Inatsimmi suliaqarnitsinni eqqummaariffigalugulu erseqqissumik piumasarivarput ukiumut minnerpaamik ataasiarluni nalilersorneqaqqittassasoq inatsit. Vietnamimi sorsunneq ukiut 50-it matuma siornali soraareeraluartoq kingunipilui suli malugineqarput. Amerikamiut Vietnamimi sorsunnermi toqunartumik Agent Orange-imik orpippassuit narsaatillu seqqartarnikuuaat. Thảm họa đem lại cái đau khổ cho người, cái 4 triệu. Agent Orange-ip kingunerisaanik ajunaarneq Vietnamimiunut 4 millionit missaanniittunut anniarnermik aliasunnermillu pilersitsivoq. Vietnamimi sorsunnermi Amerikamiut orpippassuarnut narsaatinullu akoorutissanik toqunartortalinnik 72 million literinik seqqartaapput. Akoorutissallu pinngortitamut siaruarterneqartut affaa sinnerlugu tassaalluni Agent Orange. Akoorutissaq kræfteqalissutaasarlunilu naartuusumut innarluuteqalersitsisarpoq. Impacts on people in Vietnam have been Vietnamimi kinguaariit tullerni kinguaariillu pingajuanni maannamut sunniuteqarnerlussimapput. Immaqa aamma kinguaariit sisamaat ilanngullugit. Kinguneri tassaapput innarluuteqarlutik inunngortut, timikkut eqqarsartaatsikkullu annertuumik innarluuteqarlutik inunngortut. Taavalu timersornerup silarsuaanut angutit inersimasut futsalerlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Nuummi ullumi aallartippoq. Aajuku Ilulissarmiut siulliullutik unammiffissamut iseriartortut. Iligiit qulit unammissapput, ilaalli ataatsip tamaana iseqataasussaagaluit kinguaattooqqagamik suli tikinngillat. Tassa UB-83 tikinngitsoornerani peqqutaalluni programmimik nikisiilaarnikuuvugut. Ullumi taakku siulliit aallartittussat marlunngornermilu puulia A-miittut paarlaatilaarnikuupput. Unammisussat siulliit kissassileruttortut Nuummiuulersimasoq Paamiormiunullu arsaqataasussaq akornusipallalaarparput. Tassa nunaqqatigiinnaat kisianni siornatigut ukiorpassuit arsaqataaffigereernikuullugit. Amerlanerit arsaqatigalugit nalinagit kisianni ajorunanngilaq. Qanoq piareersartigivit? Tassa soorunami massakkut futsal sukkanermut allanngorarlunilu neriuppunga issanngitsoq. Ilaqutaassallungali. Unamminerit siulliit aallartilluinnalersut isiginnaariat isaallattaalereerput. Illersugakkit marluupput. Nallunnguarlu B-67-it. Soorukku? Soraluara Nallunnguamiikkami nummer 17. Taavalu ernikka B-67-iusarmata. Kikkut ajugaanissaannut naatsorsuutigaat? Finalerniarput B-67 Nallunnguarlu. Taava qanormaa. Qasujaannerit ajugaajumaarput. Unammisaqattaarnerit ullut tamaasa sapaat ilanngullugu nalunaaqutaq marlunnut aallartittassapput. Unamminissallu sakkortussangatinneqarput. Puuliarput sakkortugami, sakkortussagami. Taava kisianni soorunami sassassuugut sapernata. Unamminissallu sakkortusinnaammata timersortartorpalaartumik takutitsinissaat aaqqissuisunit pingaartinneqarpoq. Futsali arsaarneq sukkasoorujussuarmik ingerlasarpoq, taavalu sakkortoorujussuusinnaalluni, taava ilaannikkut aamma pinngitsoorneqarsinnaanngilaq soorlu arlaatigut iluaanngisaqarluni, taamaalilaartarneq. Kisianni tassa oqariartuutigivarput kusanartumik avammut nittarsaassisinnaanera taanna kaammattuutiginikuuarput. Unamminerit KNR2-kkut aallakaatinneqarfissai KNR-p nittartagaani takuneqarsinnaapput. Qanororlu tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.